Góðan daginn og velkomin að sjónvarstöðuna Grátmúrin sem færir ykkur óritskoða fréttir. Nú, ári eftir hörmungarnir í Noregi fer fjarri að öllum spurningunum hafi verið svarað. Hvað áttu fórnarlömbin 77 sameinlegt og hvers vegna voru einmitt þau drepin? Daginn fyrir fjöldamorðin áttu sér stað antisemitísk mótmæli á þessari eyju skelfingarinnar. Fjölmiðlar hafa þagað yfir því að þessi myrtu ungmenni mótmæltu hatri, stríðskrimdar og ofbeldisverkum öfgasinnaðra sionista í Ísrael og allan heim. Þau eiga hafa lyft gunnfána með áletrunni Sniðgangið Ísrael í viðurvist utanríkisráðherra Noregs Jónas Gahr Støre. Þeir sem lifðu af hafa greint frá því að þeir hafi fyrstu haldið að fjöldamorðin væru sýning til þess að lýsa afbrotum Ísraels við Palestínumenn. Netsíður og málefnaskrá tilræðismannsins, Breivik, bera vitni að hann sé virkur frímúrari og öfgafullu sionisti og hafi ekkert með kristni að gera. Sem virkur frímúrari var hann fyrir beinum áhrifum frá öfgasinniðum sionistum eins og frá blaðamanninum Hans Rústadt sem gyðingur og hinum stríðsöfgasinniða Daniel Pipes. Sá síðanefndi hefur víst samþykkt vægðalaust drápin á öllum antisíönískum öflum og barist fyrir öllum innflytjendum nema þeim íslamísku. Dagana eftir fjöldamorð Breiviks voru hinar síönísku vefsíður fullar á lofi og blessunaróskum til handa tilræðismannsins sem og af meinhæðinni í garð hinna 77 fórnarlamba.